Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ala, si kamanan Manong Romy? Wen, bareng ko nakno, kahit nakitan nga sang alien, sangwen, ni Antin nga Virgie. Alakit, nagkapo ka pala di away, kadadayo. Hagan ano sak, tapos ipanaknik ko kinantim, ngay patpatig ko iso na. Maasyanak kang ka Manong Romy, di nakalangarot kayatan ni Auntie Virgie, ipilit mo mo't ngamin tamagim, saan nga panang ipilit, panang ipanaknik ko nga talaga. Ngay patpatig ko iso na. Alakit salud-sudak no, umanugot apastreken ka. Ngem kaskas di manong naming nga sanak a pinastrek ni Virgie. Day 20 may katlo manong naming kapanang pasyar ko keng kuwana. Dito'y kasera da kinineli nga kaanakan na. Mangisursuro manong naming ni Virgie tamay sa nga maestra irinto ta ni Nelly a kaanakan na kadagbasbasa. Dito'y kabisera. Irinto ta siyak manong naming agbangbang kagak lang. Ngem adun ti ornong kumanong nimi. Para ti panakaisaganak kuma, iti bagunek nga pamilya, nga kayat ko nga ni Virgie, ti agbalin nga reyna da ita nga pamilya. Tawari di addakan pailaing ti high school manong nimi ket nagayata kon keni Virgie. Iso na laing manong, ta isot na pagkasatan nga agbasa. Nagbasa iti kolehiyo, iti kurso kina maestra, aging ka, nagraduar, kanadapayan pangisuruan na. Manong nemi, talo da ito na gundaway, nga din nakikan ti gundaway, nga, mag-isarita keng kuana, tapno may bagak kumamit, iti I love you keng kuana, manong nemi. Aging ka, nga naupayak manin, nga nagawi dito'y balay, manong nemi, kat naamuan datatang kaninanang, nuan niya tinapasamak. Ay, naanak ko, awan tumit lang at atibong bunga data nga panagan anos mo. No talaga nga saan nakaakayat ni Virgie. Kaya talaga awatin ti kinapud no. Saan tumapukawan tinamnama tatang. No talaga kung mga kayat na ka, amo na kumamit nga respetaren iti sakripisyo nga ore nakasanot kaadayo na napamudalunan. Kaya, dumteng tumadlad gundaway nga maamiris ng ti amin tatang. Mang panunutak ti sa bali pamuspusan. Tiap no da gundaway ko. Nga mangipanagnak kang kuhana. Nga ipatpatig ko na iunay. Nalala, bakala ka. Makamuka. Bagbagaan da ka lang anak. Ay, napimpindasan no. Pangkita ka langin ti sa bali nga babae. Ninura. Ninura ko na yun. Uy, da kayo ti rumbay ngagbagay. Apay ko nam, agbangbangkag ka, ket ninura, may sagadagiti kumursyante nga o may mangangkat kadagiti produktom. Di, agbagay kayo. Ang kaya agbagay kini Virgie, gabot na ti maestra, ket paramat lang ti maestro. Han, ti maestro, paramat lang ti maestra. Anya ti amom, pagkaadan nubyo na, nga maestro. So ano siya si kanak ko. Lipate mo. Kaya, ninuran ti armam. Ta sigurado nga talaga nga kayat nakaninura. Madlaw mi deta. So, ano pala to rayam? Tang, nilaing Virgie. Maestra Virgie ti patpatek ko. Isolaing. Iso nga handak ka di nga upay na kasta. Patibkirin nyo ket pakinakam ko. Ibagayo nga ganano sak lang. Tadan tumit lang bunga ti panagan-anos. Alakit na siya at anak ko na da bunga ti panagan-anos mo. E may balakad mi lain kayong kadetoy. Napimpindas lain ngayon. No talagang awatin mo ti panakapay mo. Kaya, sa anak pa nga napay tatang. Di mo pinaibagat panagayat mo ng napaay kan. So nga napaay ka na ako. Di ka di matususan ka sa natin. At ato ko mga patib ka rin yun ti pakinakam ko. Ala,
Makamu ka kani. Agan anos ka nga ron da. Tamarbarin no, da bunga da nga anos. Ni Efren manong nami may sa kadagitay padak nagbangbangkag ket kunana kanya. Awan lata pare, no basta. Ma'am, kurso na na kaninora. Nga kurso na takpa di suna. Nanitikit mo sa pare. Kasla dito mo paspasama ka eh. Kurso na ni Virgie ngem saan nakaakayat. Anak trumbeng aramidem. Iba uwi mo sa bali. Kasla kanya, kurso na ni Nora ngem sikat kayat na. Ngem saan na ka mapukaon tinamnama. Kaslamat lagayam. Di oras siya sa anak mo mapukahon tinamnama. Ay, ada may singasing kong aramidem. Nukayat mo nga talaga. Ano dito? Saan ngamin nga adya kasera, di Virgie, ti mapamo pang pasyaran kayong kuwana. Isa din mo ron. Diya, eskwela mismo. Hana? Tapos saan nga makapagkadisuna? Ket aldaw, tapno hanggang delikado trabi, nag-travel. Igasam na kadadayo. Ken, baka no, maalam iso na tiragregalo. Sabi nga di mo regaluan, kada kita'y bunga, di kita'y mulam nga ba, protris. Kasi lang kumaita. Kasi mga regalo ka peti, nateng. Kaya, maraming bandeta. Kasta nga ron tinaramid ko kati janitor ti eskwela daman nung nami itinang mimasdag kanyak. Ay, kapsat, ilakom na kita? Han? Ay, tanang nga ron, iregalo ko makin ni Ma'am Virgie. Ay, humay mo regaluan ni Ma'am Virgie. Ito siya dahil dyan eh. Gorgata paya-paya. Ay, saklat at tumasadag kang kuhan. Manong nami, malaksid ka ni Virgie at dapat imasidag kang kuhan nga maestro. Dahil diyamat ni Sir Rafael. Agar aram ka ni Ma'am Virgie. Regaluam gayam ni Ma'am Virgie, ha? Anak, aram mo misura? Umay datuin. Good morning, sir. Ma'am, digito hinateng ken prutas. Iregalo ken ka, Ma'am Virgie. Dito ka dito kung kunam nga kabaranggayam, kabaryom, nga mga bangkag, Ma'am Virgie. Nga mang paspasarkin ka di kaseram, ngam sa mo paspasarkin. Iso, Sir Rafael. Uy, siya gagamit karabal ko ngam siya gagor ka. Regaluhan nakakaragita ng prutas, kinateng. Imbari bongbong dito dumapay nga mamaestra kan maestro man. Ket namon dati rantak. Namon dati amin. Alamon! Awata mon! Apo napiyapagin ka, Ma'am Virgie, dagregalo kang kati prutas ka na presko natin. Alan, ket kabuto sa mong kabelan nga kanan nga da. Luto na si dahin namin. Pagbiwingayan tayon. Sige, alak nga ron. Ken thank you, Romy. Gamanak. Kahit ko kumangibag ka kang katamin. Ano ito ibagam? I love you. Wow! Sa balik klase pa nag-aaram Umit ngamin. Di mo ngamin pastrikin ni Suna yung chikasera. Di ka dito iskwela tumayan na pangibagante. I love you. Anong name saan kun nga inulit agsipod tayo bagbaga ng yung pakpakaasikan nga na saan kun nga ulitin. Pastrikan na ka rin di kaseram numayan. Saan? Saan ka mas pastrikan? Kan saan ka umumayan di eskwela? Saan? Ngem napanak iti aldaw manong name iti kasera na ang ngarabi Sabado amok nga dada ni maawanda. Nadamag ko manong name nga da kano iti ospital. Adda ti ospital. Diyos ko, na ospital gayam. Abagiso na, ado na kita prutas nga balon ko kunak. Napanak ti ospital manong name ket niya. Nelly, tinadanon ko mangbambantay kang kuwan. Ala, manong Romy,
Ada ka. Mabalin siguro nga, mabalin ti sumrek. Ah, orita private room mo dito tinalayo. Una, sige, sumrek ka nga ron. Hi, Virgie. Romy, makatulong kang kada gito ka protas. Nelly, manong, mangbugo ka man kato yung mangga sa galipem. Ta, iso ti, iparamanta ka ni Antin. Nagtungpal met manong naimita ka kanakan ni Virgie. Aging ka manong nga impanubos na nga siyak tinagkutsara. Tinagalip nga mangga sa kusinubuan ni Suna. Nagngangamet manong Nemi. Kit subsubwak isuna. Wow! Nagpalakpak ni Nelly manong Nelly. I-video kayo man. Picturing kayo. How sweet naman. Kin nagsamit na ang mangga. Nasamit na talaga. Kasta't kasamit, ipanagayit ko keng ka, Virgie. Kit sabi ko ma, dati panagan-anos ko. Kit agbong ako man. Itiragsak. Kananya pala ko sa pula pang, Uncle, Uncle ko lang kanya kon, antik ni Auntie Virgie, di Uncle kan tumutad. Di ba, Auntie? Kalay bagbagam, Nelly, agraduar ka pa eh. Nangig mo, Uncle, agraduar ka no pa eh. May kamano ka na yan? Third year. Di ka dadapay may isang atawin, nga panagsaganam, Uncle. Ipatak der mo, ti balayo. Hindi bang kagam, tat sabjayan nga, isang pet mo to ni Auntie. Kayat mo? No, agraduar to ni Nelly. Ana, isun tumeten ti panagkalaysata. Nalpas tumeten ti balayta. Anda pagpatakter mo? Anda! Nagasaganan ti amin, hindi pa hilaeng. Insaganak para keng ka. Para ka na tangatua. Uy, panawang kay nga rod tap na dagundaway yo. Ang mga kayat yun, naging narakop ita, kaya nagpahisuman. Naging narakop kami, kan naglanang nagibibig niya. Kamotyanan na. Virgie, ang damit labunga tinak panagan-anos. Nagbunga nga talaga, manong name agsipud takal pa sa nga nagraduar ni Nelly. Kaya namaten pagtrabahuan na naangay maten ting grande akalay sa amin kini Virgie. Buwan manong name nagbaligyak batlahin nga ng asawa iti babae nga di palaeng inarapaap kung nagbalin nga asawa. Kaya naparaburan kami manong name iti upat nga anak. Intuloy natin nangisuro ta naitransparent dito'y lugar mi nga pag-isuruan na manong naming kinintultuloy ko iti nangasikaso iti bangkag. Kat siyempre, naragsak kami na sa liwanwan ti biyak mi na kananama tinaranyag masakbayan dakitian. Dito nga ron, ti pagkasalitak, ababang lagip ko tinapalamas, manong naming kadagyaman naglauna iti anos mo na ibasa, sabi kumanda, damat ibatik nga adal, liwliwakan sa pagsarbingan ti bihag kadagiti padak nga nagdingeg kan nagbuya. More power to your program. Ito yung natagyaman ng pagaya mo, Rumi, iti Mountain Province. Thank you king ka Rumi. Thank you dagiti agbibuya. Tingkay pagbibuyaan kan issue ti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentencedor Award. Paki-like, paki-share. Kaya no saan ka pa nga nakapagpalo. Nagpalo kayo. Inton pa nagbubutos. Agbutos tumot na kitay viewers can listeners, masapul nga iti page ni paring Ray, iti pagbutusan nyo, kahit no saan kayo nakapagpalo, invalid ti butos yo. Dahil nga, mayat nga, agbutos no siya sino nagiti top 5. Ti para iti grand winner, first runner-up, second runner-up, third runner-up, kan may sa nga special award. Umawat na 50,000, 30,000, 20,000, 10,000, kan 5,000. Kaanong to mapasamak dada? December 16, 2025, palubos ti Apo. Kaldawan ti panag-birthday ni Reynaldo Ray Fiesta, kang runan sponsor tayo. Iti lagip ti napalabas. Dito lagip ti napalabas ni Romy. At maika talo. Yan tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week, mauding alawas, iti bulan ti Nobyembre. Mauding alawas ko nakta ito, mauding lawas nga talaga.
Kaya nag-reply tayo ito karagi tayo istorya na grand finalist tayo. Yeah? Okay. Kaya ni Erlinda Pantirosete, madamang agbibuya, ni, sino pa ni Norelin Perdido Tamala, ni Fe Ragocos Bacani, Hazel Joy Gamurot, ni Norelin, kaya danupay nga agbibuya. Salamat iti pa nagbuya yo. Kaya kagrama meten, di kita kang kanayon nga aglalike, share ti programa tayo, iti page ni Parang Ray, nga ababang nga lagip. Yeah. Ngayon tayo ibasbasa, sa tatumit lang maduble, nga mabuya, mangigan, iti lagip ti napalabas, 12:30 to 2, iti ito nga maiportray na siya at ti pakabuklan, ti pakasalitaan, pamagayam. Yeah? Padilpat laeng dito nga page, dati paraman lang. Ngayon minto no, iti lagip ti napalabas, ting kay pagbuyaan, saan lang nga paraman, no? Di ka talagang ingkay mangigan, mabuya, amismo, ti pakabuklan, ti may isang istorya. Hello, gani Carmen Pagi, iti Israel, ni Erlinda Palakpak Publico, iti Rome, Italy, ni Ruel Cadawas, iti Delano, California, Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Delpina Danao, iti San Francisco, California, ni Nelia Ramirez, iti Hawaii, ni Ernest Buduan, iti Hawaii, ni Teresa Balmaceda, iti Hawaii, ni Femia Manglanlan, iti Cagayan, ni Susan Dusuno, naragsak ng kay panagdingding ay kinapayboya. No, ma-i-upload to ito yung video, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, paki-share, paki-like, kaya nag-subscribe kay kuma. Sige nga rin. Thank you for watching.